Muusik ja Singer Vingeri laulja Hardi Volmer ning helilooja Sven Grünberg olid Riho Sibula sõbrad pea terve elu ehk ligi 50 aastat. Koos nendega räägib oma isast esmakordselt ka 23-aastane Iiris. Ma arvan, et avalikusele tuleb üllatusena, et tal on tütar. Et miks te eluajal sellest kumbki nagu ei rääkinud? Ma arvan, et kumbki ei näinud põhjust, miks peaks. Selles mõttes, et Riho oli väga privaatne, ta hoidiski kogu oma eraelu nagu mitte saladuses, aga lihtsalt seda ei jaganud meediale. Omade vahel kindlasti, eks ole aga. No, et kõik sõbrad ja kõik, kes ta lähedal olid ju, selles mõttes ma olin pereliige, ma isegi tunnen mingil määral, et mul oli mitu sellist nagu lisa isa peaaegu seal viskiklubi näol. Ma mäletan, et Riho võttis üles teema, et vaata, kus ikka need noored, et Iiris tuli ja ütles mulle, et paps, anna need akkordid, et ma tahan mingit laulu laulda. Ma kurtis mulle, et vaata, no mina rääksin, et peab ikka see tooni leidma ja süüvima. Ei, tema ütles, et anna akkordid ja kõik. Paps, olgu akkordid olla. Milline on teie kõige esimene mälestus Riho Sibulast? Minu mälestused hakkavad sellest pihta, et see oli, ma olin just Instasse, ehk Erkisse nii-öelda sisse saanud. Oli Erki pidu, rahvast oli saal paksult täis. Me olime Rihoga kõrvuti, surusime saali ennast ja kõik karjusid hüppasid seal üksteise küljes kinni. Ja siis laval käis performants, mis lõppes sellega, et otsustati hakata publikut munadega pilduma. Ja Riho sai munaga pihta ja ta vihastas nii tõsiselt. Ja ütleme, ei ole, kellel see meeldinud oleks, eks ole, et sa saad toore munaga vastu pead. Enne kui pidu jõuab pihta hakata, või enne kui tants sulgaks läheb. Ja muidu me põgenesime sealt, me olime õnneks uksele suhteliselt lähedal. Ma ei tea, mida hakkas suitsu sorima. Mul oli pinsak, oli lõtakas pinsak. Hakkan sorima, see muna oli mul taskus. See oli, millega Riho sai pihta, see oli meie vahelt putenud mulle taskusse. Minu ellu ilmus Riho tasa pisi, pisi tasa, nagu öeldakse. Ma mäletan, jah, oli juttu, et üks huvitav Järvakandi muusik on ilmunud rocki maailma. See, mis tõmbas tähelepanu, oli tema lugu Kala jälg vees. Ja ükskord ma teda nägin linna peal ja ütlesin, et kuule, et see on sul üks väga hea lugu. Ja Riho oli kuidagi väga kohmetunud, ütles, et sul on ka väga häid lugusid ja see on tõesti väga hea lugu. Minu jaoks tütre on ilmselgelt Riho on ju alati olnud olemas, et ma sellist mingisugust esimest hetke niimoodi ei mäleta, aga ta ei osanud nagu alguses lapsed kindlasti ei olnud Riho nagu tugev külg, et ta oli väga nagu kohmetu võibolla, et kuidas siis ikkagi peaks nagu suhtlema ja mida siis ikka peaks tegema. Riho mingi pereinimene ei olnud, et see oli talle väga raske ja võõras roll, kus ta nagu tegelikult ju sattus. Ma arvan, et ta oli lõpuks väga õnnelik selle üle, et ma olin mingil määral talle võibolla kõige lähedasem inimene. Sa oled oma olemuselt ka selline hästi boheemlane, et kuidas Riho sellesse suhtus? Noho, see on minu mõelest, see on olnud põhinali kogu aeg, et suur rockstar ja siis oli nagu selles isarollis tahtis olla nagu väga konservatiivne ja selline nõudlik. Meil oli palju vaidlusi selle üle, et teine kõrvaauk tohib olla siis, kui oled maailma reisil tulnud ja sa oled palju maasikaid söönud, kui oled olid punased punagi. See oli naljakas, et ta ootas miski pärast, et ma oleksin selline tekkel peas ja noh, ma ei teagi. Ja ma tegelikult õpetasin kõik neljade viitega, selles mõttes ei olnud nagu mingid probleemi, aga tal on lihtsalt see
ta vist ei tahtnud näha seda, et ma kuidagi samale teele astuksin, mis tundus paratamatu küll, aga... Minul jäi kindel mulje, et Riho lapsepõlves oli üsna niisugune karm kasvatus, mida ta siis üritas ka nagu sulle edasi anda. Seda, ta tihti rääkis ka ümber nurga sellest. Et see on lapsepõlvest, et see mudel, eks ole, mida ta proovis siis nagu ka sinu peal rakendada. Ja seda enam, eks ole, kui sa ei ela koos, iga päev ei näe, ei kohtu. Et seda enam siis on sul see alateaduses see kohustus nagu, et nii nüüd peab natukene siin kasvatama hakkama. Riho oli nüüd just loomas mingit püsikodu omale Hiiumaale, et lõpuks ometi, et ta Tallinnas ju elas ka, ega see ei olnud ju mingi eriline kodu. See oli koht, kus tal oli tohutu lade, kitarre, eks ole, mitu tuhat plaati ja nii edasi. See oli mahtunud käima nende plaadi ja kitarri ja asjade unnikute vahel. Olid rajakesed. Riided, tema elu kuidagi kujunes niimoodi, et Järvakandis oli tal kodu, lapsepõlve kodu, kus ta välja tulles kuni nüüd 64. eluaastani kogu aeg rändas. Aga sina elasid siis koos oma emaga väiksest peale? Ja. Mina ja mu emaga kolisime nagu metsikult palju. Et kõik kuidagi pere on sellised rändurid, mul on tunne. Ka eluviis dikteeris seda, et ta ju mängis lõpmatus arvus bändides. Et ta suhtles eluheidikutest kuni presidendile, eks ole, kõiksuguste inimestega. See skaala oli ikka tohutu lai ja kuivõrd mitme kihiline see elu tal oli. Ma arvan, et ta on, nüüd ta tuleb öelda, oli üks andekamaid muusikuid, keda ma tean Eestis kindlasti. Tema kodu oligi muusika. Päike paistis ja aed oli haljas. Ma mäletan väga selgelt seda hetke, kus ma ütlesin äkki, et ma tulen selle Kentmanisse koju külla. Ja siis tuli selline, mis asja, ma elan Hiiumaal. Siis ma sain aru, et ta on päriselt leidnud või noh, et see oli tema selline hingehoidla lõpuks või selline, et ta oligi loonud endale lõpuks kodud. Tahtsin nagu Võrumaale Sibula järve äärde minna, aga ja ma olen ka otsapidi võrokene, aga juhtus, et ma olen nüüd siin, mene järves metsa sees. Otsisin kohta, kus saaks olla oma ette. Ma olin päris noor, ma ei mäleta täpselt kui vana, kui ta võttis mind sinna nagu pikemaks või läksin sinna pikemalt niimoodi suvel. Ma mäletan ka, et me seitsime, et oli see valge legendaarne Jeep, mis oli selline tunnusmärk tal on ju. Sõitsime sellega mööda neid lõputuid käänulisi teitsel ringi, näitas mulle kõik tuletornid ära, lasi ronida, kõik mingid rannad, metsad, mis tal endale nagu olid hinge pugenud. Minu ajaks on kõige kõigemad olnud need hetked, kus ta Hiiumaal lihtsalt sõrmitseb oma kitarri ja me vaatame udu ja joome kohvi. Aga üks asi, kui sa lubad, mis ma mõtlesin, et võib-olla millest sa ilmselt hiljem või varem hakkad puudust tundma sellest samast toonist, mida isa oleks võinud sulle õpetada ka peale nende akordide. See mõni mõis, las ta lohiseb see köis, sest katki ta ei lähe. Milline oli sinu vanemate omavaheline suhe? Mina tean seda, et meil oli väga tormiline algus ja väga tormiline suhe. See kestis tegelikult aastaid ja oli väga armastust ja hoolivist täis, aga samamoodi kaks keerulist inimest said kokku. Ta on alati toetanud nii mind kui mu ema, et kui ma tänad hoolisid ikkagi üksteisest, ma arvan, et lõpuni välja mu ema on suures leinas. Rumal ja noor,
ma käisin üksi igal pool. Riho Sibul musitseeris ja lõi muusikat kuni surmani, kuid tõsised terviseprobleemid tekkisid tal juba 10 aastat tagasi. Ja omal ajal, kui minul oli südameoperatsioon ja siis saatsin, Riho oli ka üks esimesi, kellele saatsin, et olen veel ikkagi elus siin pool. Ja Riho saatis pärast enda operatsiooni ka mulle SMS-iga, et on elus ja siis me tähistasime tema uut sünnipäeva. Ja Iris oli ka ja siis Iris oli veel väike tüdruk ja sõime seal kooki. Ma olin 14. Kooki ja jõime teed ja ei ühtegi kangemat napsi. Aga sellega on üks imeilus lugu. Siis kui tal oli juba mitu lõikust olnud ja päris tõsine olukord ja kuna ta oli mitme doktori käest läbi käinud. Ja Iiumal oma kalli naabrimehe juures oli nagu väike nii-öelda sauna järgne pudel laua peal ja kõik ja küsib naabrimees, et noh, nii kuidas sul on, et turgutame ka arsti rohuga, mille peale Sibul rääkis, et ei, et see doktor ja teine doktor ja kolmas doktor ja kõik nad ikka ütlesid, et jää küll vala, et mingi ühe, ütleme noh, paar pitsi ikka võib, mille peale naabrimees kohe rehkendas kiiresti kokku, et kolm doktorit, no kuus tokkat, see on ju päris korralik, probleem ei ole. Millal te viimati nägite Rihot? Mis jäi viimaseks kohtumiseks? Kuu alguses on sünnipäev, siis ta sattus lihtsalt tulema Hiiumalt täpselt sellel päeval. Aegade algust peale või siis ütleme, kui tekkisid need second hand poed, tema oli eriti kange seal sorima. Et siis ta ostis tavaliselt ära ja kui see teile endale oli suur, siis ta pakkus seda kohe mulle, see sama pinsak näiteks. Ta teadis, et mulle meeldivad sellised. Aga nüüd ta tõi viimati siis kohe 3 korraga. Et kujuniski niimoodi kuidagi välja, et tema poolt minu garderoobi kaunistab. Enam-vähem vaata, et ligi pool sellest. See viimane. Oli suht tilist nagu. See oli, jah, just. Ma olen just viimasel aastatel mõelnud sellele hilis novembrile või kui on nagu kõik on raagus, et juba on niisugune väikene jää nagu mingiste lompide peale ja õhk on nagu klaasist. Et see aeg, see on niisugune väga hästi oluline aeg mulle. Riho Sibul lahkus meie seast hilis novembris. Jaani kirikus käisid temaga hüvasti jätmas tohutult paljud Eesti maalased. Kirik oli puu püsti rahvast täis. Riho Sibul suri südame seiskumise ehk äksurma tagajärjel. Sageli on nii, et kui lähedane läheb ära ja toimub veel äkki, siis on ikka need mõtted, et ma ei öelnud talle seda või midagi olulist jäi tegemata. Kas sina tunned, et midagi jäi tegemata või? Ma arvan, et väga palju jäi. Minu jaoks kõige nagu pakilisem, kõige muu kõrval siis, mida ma ei saa öelda, et kahetsen, aga ütleme, et igatsen. On ilmselgelt see nimevahetuse teema, mis on olnud aastaid õhus, et ikkagi käia seal notaris ära ja siis teha need dokumentid korda. Ehk, et sa oled passis peil, eks ole? Jah. Aga sa tahaksid või kavatsed nüüd võtta Sibula nime? See on tegelikult veel esimesest klassis saadik nagu mingisugune teema, et nii Riho tahtis seda, kui mina tahtsin seda. Ma ei tea, kuidas see nüüd nagu, ma räägin 20 inimest, et see kuidagi, või noh, mu ema sinna veel juurde. Et juriidiliselt oleks korrektselt paigas, et ta on su isa, eks? No see oli tema suur soov tegelikult alati, et see oleks nagu olemas. Ma tunnen, et ma jääksin oma moodi juurteta, kui ma seda ei teeks. Ma olen ju tegelikult ainukene pere, kes tal on, selles mõttes, et tal on küll vend ja sealt poolt on pere olemas, aga et olles ainukene laps ja tegelikult ainukene järeltuli ja ma näen, et see on nagu ainukene loogiline ja kuidagi üllasam, isegi kui see on nüüd mulle keeruline ja kohati raske.
Ka Riho Sibula tütar on valinud loomingulise elutee, lõpetanud vanalinna hariduskolleegiumi ja õpib Balti filmi- ja meediakoolis režissööriks. Kogu isa väga väärtuslik looming pärandub sulle. Mm-hmm. Et mis on sinu eesmärk sellega seoses? No ausalt öeldes nii vähe on olnud aega ja ma ei tea, kas mul on üldse kohale tegelikult jõudnud sinna väga veider sellest rääkida. Mul ei ole sellist tunnet, et teda ei ole seal kuskil ootamas, et ma ei saa uue minna ja helistada talle tegelikult isegi veel. Aga et jah, ma tahaks, et noored, kes on võib-olla praegu 14 ja vastavad niimoodi, nagu mina vastasin kunagi Eesti Rocki ja Välismaalt ja nii edasi, et neil oleks see võimalus, et ma arvan, et esimene eesmärk olekski see kõik kokku koguda. Ja digiplatformidele panna nii, et see nagu klappidest panna tööle selle nii nagu mina muusikat tarbin. Millise loo teie Riholt tooksite esile kui nii-öelda number üks teie jaoks? Kuu laps kaheldamatult. Miks? Sellepärast, et see on nagu tõelisele tsennile kohane, lühike, kokkuvõtlik, täpne, geniaalne. Ta on inimesi, kellega sa võid igapäevaselt koos olla, aga kunagi ei saa lähedaseks. Aga on inimesi, kellega sa võid ka harvemini kohtuda, aga nad on sulle lähedased. Ja Riho kuulus kindlasti sellesse teise kategooriasse. Et sul elu jooksul tekib igasuguseid sõpru, uued sõbrad, need on nagu hõbe, aga vanad, see on kuld. Tära seda unusta. Nii on.